Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil atiyah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil bariyah wa ala alihi wa sahbihi zawin nufusi zakiyah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wa qala ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira, walakin aksaran nas la ya'lamun." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafakkahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbud dunya ra'sul kabisah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Amin ya rabbal alamin. Sadaqallahul azim. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe kembali neuberikan kesempatan kepada geutanyoe hamba-hamba-Nya, umat Nabi Muhammad, nyang mantong taikrar kesetiaan geutanyoe deungon Islam, taikrar deungon perbuatan geutanyoe nyang bahwa geutanyoe setia deungon keimanan pribadi geutanyoe dan keluarga. Bagi ureuëng-ureuëng nyang yakin deungon Allah, bagi ureuëng-ureuëng nyang yakin deungon Rasulillah, bagi siapa saja nyang yakin deungon keuteuntuan Allah, yakni syariat, maka ureuëng nyan neupiléh lé Allah dalam keulompok-keulompok ureuëng nyang rôh dalam keumuliaan nyang ka lheueh neujanjikan lé Rasulillah. Sebagaimana dalam sabdanya Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang baik selalu saja berada di jalan yang baik. Ureuëng nyang gét, uroe ngon malam geutamah-tamah gét ureuëng nyan lé Allah. Meunyoe geutanyoe mantong rôh dalam pilihan ureuëng nyang gét meunurot Allah, maka Allah akan selalu saja neumudahkan urusan geutanyoe. Allah Ta'ala mudahkan segala persoalan nyang na bak geutanyoe sehingga hanjeuet keu beuban, hanjeuet keupada halangan dan hambatan untuk kita belajar dan memahami agama Allah. Tanda ureuëng gét, ureuëng tem jak beuet. Tanda ureuëng gét, ureuëng nyang mudah that bak geudeungoe haba nyang beutôi, yakni nyang geumaksud deungon haba agama. Adakah kita termasuk orang yang baik? Nyan gob han ék ijaweueb, Teungku. Adakah keuluwarga geutanyoe gét meunurot Allah? Nyan gob han item muphom. Karena maséng-maséng nyan nyang ék muphom droe teuh. Lé sidroe ayah geutanyong bak lôn, geutanyong bak ureuëng laén, "Meunurot droeneuh aneuëk lôn pakriban, na gét hana gét?" Mungkin i gob nyang bisa dibri jawaban hanya zahiriahnya sahaja. Sidroe lakoe neutanyong bak geutanyoe, "Meunurot droeneuh peurumoh lôn na gét?" Meunan cit lé peurumoh geutanyong bak ngon, geutanyong bak ureuëng laén, "Meunurot droeneuh lakoe lôn na gét?" Lé keuchik neutanyong rakyat, lé rakyat neutanyong keuchik, lé rakyat neutanyong peumimpin, lé peumimpin neutanyong rakyat. Maka hakikat daripada kehidupan yang benar, itulah daripada nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng gét, ureuëng nyang neubri keuseumpatan lé Allah untuk jak mita ileumé agama, tiada pernah kata-kata mengeluh, apalagi mengalah. Jangankan untuk menyerah, mengalah pun tak ada. Itulah orang yang baik, selalu siap bersabar dengan setiap kesempatan yang neubri lé Allah. Maka watée nyang na nyan sabe geupakée untuk gét, hana geupreh pajan meurumpok watée gét. Sabab gét watée ngon hana gét nyan kan bak gob, bak droe teuh. Lagée ureuëng peugah, "Pajan teuma neumulai jak beuet?" "Insya Allah lheueh-lheueh nyoe lôn jak." Han lheueh teungku lam donya nyoe. Pajan seuleusai geutanyoe deungon peusoalan dunia? Lé ureuëng meukat, i gobnyan han seuleusai geumeukat, keucuali memang ka geuanggab seuleusai keudroe geuh. Lé ureuëng jak u blang, hana seuleusai bak geujak u blang, keucuali geupeuseuleusaai keudroe geuh. Meunan cit lé ureuëng laén, hana lheueh-lheueh buet lam donya nyoe. Lheueh ngon hana lheueh nyan bak geutanyoe. Meunyoe droe teuka taseutôb, meunyoe droe teuka taanggab lheueh, maka ata nyan lheueh. Soe nyang tukang peulheueh nyan? Nyang peulheueh adalah Allah. Intang teuh geupeulheueh lé Allah, geupuroh geutanyoe, geutuka peurmainan dunia, geugantoe deungon keumaslahatan akhirat. Maka syedara-syedara meutuwah nyang ka beurhadir nibak malam nyoe, nyoe lé geutanyoe seubeunarnya malam nyoe kon kosong watée ya teungku. Tapeukosong. Soe nyang ka kosong watée? Hana. I droeneuh neupeugah sibok, ilôn pih leubeh sibok bak droeneuh. Maséng-maséng geutanyoe na keusibukan. Maka nibak malam nyoe geutanyoe tacok keuputusan ramé-ramé, hana acara laén, tapeujadeh. Meunan cit ilôn, óh watée neutanyong lé ureuëng nyoe bak lôn, meuatrét-atrét, meuiseuk-iseuk. Dari awai, dari akhé buleuen 1, dudoe ka buleuen 2, óh watée ka trok buleuen 2, na tanggai, até tangieng na, eunteuk ka hana. Maka kareuna neutanyong sabe-sabe, óh watée-watée dudoe, kareuna geutanyoe ka tapaksa droe beuna, akhirnya meurumpok geutanyoe nibak malam nyoe deungon kudrah, iradah dan takdir Allah. Tameudoa bak Allah. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Yang artinya, ya Allah, ka neupeurumpok kamoe malam nyoe, neupeurumpok, ya Allah, deungon rahmat Droeneuh. Artinya, bék rugoe taduek, bék rugoe tapeukosong watée, beugeubri pertemuan nyoe, yaitu pertemuan rahmat. Kiban pertemuan rahmat nyang na manfaat keu akhirat. Meunyoe keu akhirat ka na manfaat, keu donya nyoe teungku ka teuntée na. Kareuna soe nyang tem peuna akhirat, donya nyoe ka lheueh na dalam jaminan Allah. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Andai kata, ya Allah, kamoe siat treuk seuleusai bak acara, deungon kudrah iradah Droeneuh, neupeuseuleusaai acara kamoe nyoe, ya Allah, dalam keadaan maksuma, artinya tiada hujatan, tiada kata-kata yang menyakitkan, tiada fitnah setelah geutanyoe talakukan perpisahan. Semoga pertemuan geutanyoe malam nyoe beutôi-beutôi pertemuan nyang geubri keuseumpatan lé Allah, geupeuna watée geutanyoe lé Allah. Na sibok bunoe uroe, sibok nyan ka takeubah ilée siat. Mandum geutanyoe na persoalan. Teutapi bagi ureuëng nyang menganggap penting deungon akhirat, hana nyang leubeh penting keucuali jak beuet. Soe nyang ék jak beuet? Ureuëng nyang yakin na uroe kiamat. Soe nyang tem jak beuet? Ureuëng nyang yakin na meurumpok ngon maté, meurumpok ngon malaikat. Meunyoe bak ureuëng nyang hana geuyakin na kiamat, hana geuyakin na neuraka, geupeugah-peugah mantong na neuraka nyan. Hana geuyakin na syeuruga, cuman geudeungoe-deungoe sagai na syeuruga nyan. Hana geuyakin keumatian itu bisa datang kapan saja, maka bak ureuëng nyan teungku buet lagée nyoe hana peunteng. Aneuëk geutanyoe nibak malam nyoe, adakah anak geutanyoe ureuëng gét, gét dalam iéleumé Allah, ataupun hana gét? Ci neukalon mak meutuwah, ayah meutuwah, aneuëk droen malam nyoe pat. Aneuëk-aneuëk muda droen malam nyoe pat. Geutanyoe ma, geutanyoe yah nyoe ho tajak duek. Aneuëk dara geutanyoe pat malam nyoe. Aneuëk muda geutanyoe pat iduek jih malam nyoe. Maka di sinoe nampak, adakah kita baik ataupun tak baik? Jawaban jih bak droe teuh. Keu ureuëng nyang ka geuanggab gét lé Allah, artinya ka teupuroh dalam kawan ureuëng gét, sakét ubé sakét, jak beuet han teupreng. Meukarat ubé meukarat, nyang droe teuh taintat siat, beuna geutanyoe dalam majlis. Pakon tapuroh droe dalam majlis? Tiada kematian yang lebih baik kecuali kita mendapatkan kematian dalam keadaan syahid. Is azizan au mut syahidan. Matilah kamu dalam keadaan yang mulia. Artinya, beumaté dalam Islam, beu-udeb geutanyoe deungon keuhormatan, bék udeb geutanyoe peunoh deungon keuhinaan, dan andai kata maté geutanyoe, beumaté dalam syahid. Di antara ureuëng geubri maté syahid, artinya geujok pahala lé Allah, nyang kon prang ro-ro darah, na kheueh ureuëng meuninggai bak jak mita iéleumé agama. Seumoga geutanyoe nibak malam nyoe konlah acara nyang keuneulheueh bagi geutanyoe. Artinya, buet nyang geutanyoe peubuet malam nyoe, kalau seandainya kehidupan kita masih berlanjut besok, lusa, dan hari-hari yang akan datang, mohon bak Allah, malam nyoe geutanyoe tadaftar ulang geutanyoe bak Allah. Ya Allah, neupuroh lôn sidroe ureuëng nyang sayang keu agama Droeneuh. Karena meunyoe geutanyoe hana tasayang keu agama Allah, apapun nyang na bak geutanyoe hana sayang ata nyan keu geutanyoe. Nyoe keuh nyoe mak, teungku-teungku banmandum mukaddimah geutanyoe nibak malam nyoe. Bagi pribadi lôn sendiri, tiada hal yang lebih penting dalam dunia nyoe, kecuali lé geutanyoe hanya mencari sesuatu yang di situ ada ridhanya Allah. Bék rugoe tameuratéb-meuratéb mantong. Bék rugoe lé geutanyoe tabaca kalimat tahlil nyan uroe ngon malam. Akhir daripada perkataan zikir geutanyoe kepada Allah, maka geupakat tôb lé para ulama, setelah kita berzikir satu kali, dua kali, tujuh kali, 10 kali, 100 kali, dan semampu nyang geutanyoe baca, geuyue kheun bak keuneulheueh, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Hana tameudoa peue laén, kadang meukarat ho taneuk jak, lheueh tameuratéb na takheun ata nyan. Nyan adalah hakikat udeb di dunia untuk mendapatkan kemuliaan teungoh uroe kiamat. Ilahi anta maqsudi. Ya Allah, lôn hana reuncana laén lam donya nyoe. Nyan makna jih. Ilahi anta maqsudi. Engkaulah tujuan hidupku. Wa ridhaka matlubi. Hanya ridha-Mu yang aku tunggu, ya Allah. Lôn duek lam donya nyoe, lôn peutheun gasien. Lôn saba, ya Allah, di ateueh peumberian nyang ka neujok lé Droeneuh. Saya menerima qada dan takdir Droeneuh, ya Allah. Karena lôn juga lôn yakin, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Sebagaimana nyang ka lheueh geuajarkan oleh Rasul Droeneuh, ata nyan ka lôn ci amai, ya Allah. Maka nyang lôn preh-preh, ya Allah, lam donya nyoe, ridhaka, hanya ridha-Mu, ya Allah, yang aku tunggu selama ini. Bék neupeumaté lôn, ya Allah, kecuali dalam ridha Droeneuh. A'tini mahabbataka. Ya Allah, neubri keu lôn nyang neugalak lé Droeneuh. A'tini, berikan kepadaku, ya Allah, sesuatu yang Engkau cintai. Bék neubri keu lôn, ya Allah, nyang hana galak Droeneuh. Adak beurangkaban lôn galak lé lôn, até lôn dimeuheuet, pikeran lôn diingat-ingat gata nyan, ya Allah. Peurasaan lôn ingin memiliki benda nyan, ya Allah. Neujok keu lôn meunyoe ata nyan gét bak Droen, ya Allah. Kalau kamu mencintai itu, maka berikan kepadaku, ya Allah. Jangan Engkau berikan kepadaku sesuatu yang Engkau tidak mencintainya. Nyan lagée nyan Teungku tameudoa. Nyang kana-kana peurumoh meudoa bak Allah, "Ya Allah, nyan ureuëng inong ngon lôn lôn udeb lam donya nyoe, ureuëng peutimang aneuëk lôn. A'tini mahabbataka, berikan perempuan itu perempuan yang terbaik untuk udeb lôn, nyang gét bak Droen nyan neubi keu lôn." Lé droen nyang kana lakoe lagée nyan ataupun nyang teungoh tamita, nyang saban-saban teungoh tamita judo, mohon bak Allah. Óh watée taneuk meudoa malam, tameuratéb ilée meulimong-blaih geuh. Óh lheueh nyan peugah, "Ya Allah, a'tini mahabbataka." Ya Allah, neubri keu lôn nyang neugalak lé Droen. Neubi keu lôn, neubi linto lôn, linto nyang neugalak lé Droen, ya Allah. Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, peurumoh nyang neugalak lé Droen, ya Allah. Meunyoe Droen hana galak, adak beugalak that lôn bék neubri, ya Allah. Pakon? Anco agama, anco iman, anco kehidupan, durhaka yang selama-lamanya, maka celakalah nanti pada hari kiamat. Hana peureulée ngon. Meunan cit lé geutanyoe ureuëng mita keureuja, dan meunan cit peue-peue laén lom. Pakon mandum payah peugah bak Allah? Karena Allah lah teumpat geutanyoe meungadu, karena Allah lah teumpat geutanyoe meulindong, karena Allah lah teumpat geutanyoe tapujoe hajat. Bék rugoe tajak mat Samadiyah, pat nyang na ureuëng meuninggai, na tanyoe jak baca kulhu. Arti tan tadeupeue deungoe. Watée na geupeugét pengumuman di meulasah, malam nyoe meunyo hana halangan sapeue, tajak treuk lheueh Isya ataupun lheueh Maghrib. Tanyoe mandum masyarakat Blang Kuthang nyang agab-agab, tuha muda, tajak Samadiyah u gampông Pulat. Beudôh tanyoe teubiet, jak Samadiyah tapeugah. Pakon geukheun jak Samadiyah lé jak baca kulhu nyan geukheun jak baca Samadiyah? Jak baca Samadiyah Teungku, jak baca-baca Allahu Samad makna jih. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Ureuëng Samadiyah nyan ureuëng nyang biet-biet meugantung droe bak Allah. Tanyoe beudôh jak Samadiyah, tanyoe beudôh tanyoe tabaca Qul huwallahu ahad, ubé-bé ék tabaca, siapa yang membaca surat Al-Ikhlas, berarti kamu sedang mengikhlaskan hidupmu hanya kepada Allah. Qul huwallahu ahad. Ya Allah, hana le that Tuhan, nyang lôn yakin cuma Droen sidroe, ya Allah. Sebagaimana peurintah Droen, sebagaimana peurintah bak Nabi Droen neuyue bri thée bak kamoe, nyang bahwa Allah Taala itu satu, Allahus Samad. Soe Allah? Engkau, ya Allah, Tuhan tempat aku menggantungkan harapan. Tanyoe tajak Samadiyah, nyang peurtama tajak pujoe droe bak Allah. Nyang keudua tajak pujoe janazah nyang takubah dalam alam barzakh, tajak pujoe bak Allah di ateueh harapan geutanyoe beugeupeubahagia ureuëng syedara geutanyoe nyang ka geuwoe u alam barzakh beu dalam keuadaan ridha Allah. A'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Neubri keu lôn, ya Allah, nyang deungon ata peubrian Droen nyan lôn meutamah lôn turi Droen. Bék neujok keu lôn, ya Allah, óh watée neubri sisuatu ngon na ata nyan hana lé lôn turi Droen. Leubeh gét syedara meutuwah udeb gasien maté sampoe papa, daripada geutanyoe jeuet keu ureuëng kaya, teutapi hana ridha Allah Taala. Hana peureulée ata nyan. Jak treun dalam buet salah, jak peugah ata hana peureulée, jak reuncana ata nyang geutham lé Allah, nyan mita-mita masalah. Bak taanggab geutanyoe bahagia, teutapi di balik daripada keubahagiaan nyan, ada ceulaka nyang masih teuseumbunyi. Wa ma'rifatak, ya Allah, neubri keu lôn nyang deungon neujok nyan meutamah lôn turi Droen. Dari ata nyang tapeugah nyan, na keusimpulan keu geutanyoe. Peue keusimpulan? Nyang kana aneuëk, nyang kana peurumoh, nyang kana lakoe, nyang kana hareuta, nyang kana jabatan, ci timang siat syedara meutuwah. Kalon deungon mata até, bék sampoe paké tanyoe deungon Allah. Watée uroe kiamat teungoh, paké tanyoe deungon atoran Allah, tajak meudawa deungon Allah. Peue teuma nyang peureulée takalon? Lheueh na aneuëk, kiban hubungan tanyoe deungon Allah? Lheueh na peurumoh, kiban geutanyoe deungon Allah? Na meutamah taturi Allah lheueh na keuluwarga teuh? Lé droeneuh nyang inong-inong, lheueh na lakoe, na meutamah neuturi Allah? Meunyoe teukeudi hana, berarti geutanyoe dalam musibah. Barokon tanyoe hana jabatan, hana pangkat, hana amanah nyang tanyoe teurimong. Awai tanyoe ureuëng biasa, tiba-tiba geutanyoe jeuet keu tokoh masyarakat, geutanyoe jeuet keu peumimpin. Setelah kita terangkat menjadi pemimpin, bagaimana hubungan geutanyoe dengan Allah? Na roh tanyoe ureuëng peulikot huköm Allah? Na roh geutanyoe ureuëng gila ayat Quran? Na roh geutanyoe ureuëng gila syariat Nabi Muhammad? Meunyoe roh, seulama mantong na keusadaran geubri lé Allah, piôh syahra meutuwah, ubah, kareuna nyan masalah. Patra masalah, ngon na ata nyan geutanyoe hana taturi lé Allah. Peue makna hana taturi Allah? Han tatem lé geutanyoe untuk mengikuti aturan Allah yang sebenar-benarnya. Semoga kita paham. Semoga kita mengerti. Dan hana mungkin syedara meutuwah tapeutrang semua masalah di ateueh watée nyang sangat singkat, di ateueh mimbar nyang ubit nyoe, hana mungkin dan siapa pun tak akan mampu. Pakon hana mampu? Karena untuk mengenal agama mudah, tetapi membawakan agama, menerapkan agama dalam kehidupan, tapeutrok Islam dalam até, inilah yang sangat sukar, inilah yang sangat payah. Seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beuneubri lé Allah Taala uroe ngon malam keupada Nabi Muhammad nyang ka lheueh neupeujuangkan beumacam-macam amanah nyang ka lheueh neujok lé Allah demi keuseulamatan geutanyoe umat. Rasulullah, Nabi geutanyoe, wajar syedara meutuwah, beu le tameuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Bukti keucintaan geutanyoe keupada Rasulillah adalah dari beu le tameuseulaweuet. Jangankan geutanyoe, Allah Taala sendiri bersalawat. Allah telah mengucapkan salawat kepada Baginda Muhammad. Langsong Allah neuucap keu droeneuh, pakon geutanyoe uroe nyoe beu-o that bak tameuseulaweuet. Dalam Al-Quran ka jelas Allah Taala neupeugah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Bak malam Isra dan Mi'raj, Allah mengucapkan secara langsung keselamatan kepada Nabi Muhammad. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Neusambong lé Nabi tanyoe, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Dudoe neuiringi lé para malaikat. Maka Allah Taala neupeuduek alamat di antara alamat orang yang beriman, orang yang sayang dan mencintai Nabi Muhammad. Di antara nilai iman geutanyoe teuntang tameuiman keu Nabi, na kheueh Allah Taala langsong neubri peurintah, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai manusia yang beriman. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng peuduek dakwah Maulid malam nyoe. Baik nyang na inoe dalam lampôh, dalam peukarangan nyoe ataupun nyang na di bak jalan. Geutanyoe mandum nyang ka trok keunoe adalah kita orang beriman. Nampakkan, jangan sekedar pengakuan. Buktikan kita ini beriman. Bagaimana caranya? Allah memerintahkan, kalau kamu benar-benar beriman, meunyoe gata tameuiman keu lôn, meunyoe gata tameuiman ngon Nabi lôn, meunyoe gata tameuiman ngon atoran lôn, meunyoe gata tameuiman ngon malaikat lôn, meunyoe gata tameuiman ngon uroe kiamat, meunyoe gata tameuiman deungon Al-Quran dan kitab-kitab nyang ka lheueh lôn turunkan, aku perintahkan kalian, geupeugah lé Allah. Meunyoe kah kamoe Tuhan ngon lôn, ngatra, bék meuiman. Meunyoe kah kamoe Tuhan ngon lôn, meunyoe kah kamoe Nabi ngon Nabi lôn, peurintah lôn, geupeugah lé Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, sallu. Kaci peuleumah siat keuneuk ngieng, geukheun lé Allah. Bersalawatlah kamu kepada Muhammad. Ucapkan kesejahteraan kepada Muhammad. Maka tidak ada alasan untuk hana meuseulaweuet. Pike cara pakiban beuna, nyang peunteng seulaweuet beulahé dalam donya nyoe. Han meusapat ureuëng untuk na seulaweuet, keucuali payah tasie leumo, han seb saboh sie saboh weue. Wajéb meuseulaweuet. Khanduri mungken sunat. Meunyoe memang kon bak ureuëng kriet, khanduri sunat. Meunyoe bak ureuëng ka lewat kriet, geumeukhanduri untuk poh kriet wajéb. Bék bangai. Nyoe malam nyoe han gét timang ku, teungeut ku. Hana sép teungeut lôn jubok. Payah lôn duek meuayôn-ayôn, meuayôn-ayôn lhée putra ka kupeugah nyoe hom. Neusimak bupah, meunyoe ka silap lôn neutunyok jaroe, sang kon meunan nyan biah. Hana peue-peue. Karena nyoe beutôi-beutôi leulah, leulah nyang beusangatan. Meulôn bleuet pih hai, nyoe ka lheueh mupakat ngon Pak Camat poh 11, bang. Ha, poh 11 kamoe meuawai. Teukeudi ureuëng droe mantong ék neuduek, na ureuëng gantô wan treuk. Kamoe meulakée idin. Asai ka lheueh trok lôn mantong bék neupeugah lôn han lôn tem jak bak ureuëng droeneuh. Nyoe ka trok lôn untuk lôn peunuhi janji lôn deungon ureuëng droeneuh dan deungon keuheundak Allah keupada geutanyoe nibak malam nyoe, akhirnya geutanyoe meureumpok. Bék peugét-peugét alasan. Ka hanjeuet meuseulaweuet lah, ka macam lah, ka nyoe lah, hanjeuet khanduri maulud, hanjeuet pulan, hanjeuet pulen, pat ilée jak beuet. Sehingga gét that le peue hanjeuet. Idroe ku meunyoe jak beuet mudah-mudahan nyan ya ku. Tujuan tajak beuet ngat jeuet, lheueh tajak beuet ka tan jeuet. Dan keuneulheueh buet, sapeue-sapeue hanjeuet tapeubuet. Oh, nyoe kon ku. Hana jimungken salah meuketurunan nyan hana. Dari beurojih-beurojih nyan sampai hana sapeue na, nyan kon. Na ureuëng peugah, khanduri maulud hanjeuet. Até peukawen aneuëk jih lhée boh isi leumo nyan jeuet. Kurang. Jadi, ah watée tapeugah lagée meunan, kana alasan laén lom. Nyang kubé buet sipaléh. Nyang beutôi. Putra paléh, bék neupeugah lôn ka kuteumeunak, hantom kuteumeunak lôn teupeudiyok. Nyang ka neukheun paléh gob ya, nyan kupeue Aceh. Meunyoe bahasa droe pane paléh, talbis. Nyan ka italbis. Peue italbis? Ka dibalot pikeran manusia lé syaitan, ipeubalot pikeran ureuëng lé Iblih, icok pikeran Iblih ipeuduek bak ureuëng. Sehingga dalam kitab tasawuf geukheun talbis. Lé nek geutanyoe geukheun paléh. Biasa nyang bak ureuëng Aceh. Ismail Mae. Nabi Khidir Khaili. Bai'ah beuet. Nyang meunan geubaca lé mak, lé nek tanyoe. Dasar kalimat bai'ah. Até geubaca nek tanyoe beuet. Ureuëng jameun nyan até geubai'at-bai'at bak prang. Óh watée pakat peugét bai'at watée prang Jepang, prang Belanda beurojih. Geuhôi lé ulama geupeubai'at nek-nek tanyoe beurojih. Lé ureuëng nyang teungoh geujak itanyong lé ngon, "Hai ho kajak?" "Keuneuk jak ikot beuet." Geupike beuet padahai kon, jak ikot bai'at. Kalimat ba, ya, in, ta. Meunyoe tabaca ngon bahasa Arab, bai'ah. Geubaca nek tanyoe, beuet, geupeuceper. Geupeugah minimalis. Nyan bahasa nyan bék tajak meurusan that. Maka oleh karenanya, wajar dan pantas Nabi neukheun, "Man akhta'a salawata alayya faqad akhta'a tariqal ilal jannah." Siapa saja yang tidak mau bersalawat kepadaku, maka orang itu tak pernah tahu jalan manakah yang mesti dia tuju untuk sampai kepada syurganya Allah. Sayang that Nabi keu geutanyoe. Dan beutrok seulaweuet dan saleuem kepada para sahabat, ahli keluarga Nabi, para alim ulama, dan semua ahli-ahli kebaikan yang masih memperjuangkan kedaulatan Islam, kedaulatan syariat sampai dengan uroe nyoe, bahkan hingga dengan kiamat, beusabe-sabe na dalam ridha Allah, dalam rahmat Allah, dan meuneubi keampunan di Allah. Nyang geutanyoe muliakan, banmandum para gurée-gurée geutanyoe nyang ka berhadir nibak malam nyoe u teungoh-teungoh geutanyoe nyang hana mungken ulôn sebutkan satu persatu. Nyang keudua, takzim dan penghormatan kepada mandum para gurée-gurée majelis taklim nyang ka tameutem-tem untuk tapeuseulamat agama Allah. Lôn atas nama pribadi, Walaupun nyan kon tugas lôn, tetapi saya juga berucap alhamdulillah, terima kasih kepada mandum gurée-gurée nyang ka tameubantu-bantu uroe nyoe. Masyarakat geutanyoe umat Nabi Muhammad tatem bri peumahaman dan bék tapiôh-piôh bak seumeubeuet nyan syedara meutuwah. Nyoe lôn peugah ata nyoe keupada gurée-gurée nyang leubeh tuha umu bak lôn, kon lôn naseuhat, tapi tameupeuingat-peuingat. Watée tuwoe lôn neupeuingat lôn. Dan keupada gurée nyang mantong muda-muda, artinya nyang usia droen leubeh muda daripada umu lôn, maka rajin-rajinlah dalam menyampaikan ilmu agama, tausahakan seikhlas mungkin, ubé-bé item ikhlas. Uroe nyoe mungkin karena pertanyaan, bahkan pertanyaan nyan ka treb-treb terjadi dalam masyarakat, entah kenapa, wallahu alam. Mungkin karena jenuh, mungkin karena bosan, mungkin masyarakat geutanyoe terlalu banyak melihat, memeriksa, sehingga hawa geutanyoe that beuna perubahan, tetapi perubahan nyan belum trok dalam kejadian. Akhirnya, na bahasa bak masyarakat, peue tajak beuet teuma uroe-uroe malam, peue teuma tajak peugét beuet lam gampông, nyang ka tabeuet-beuet barokon putra hana ubah, lagée geupeugah lé Pak Camat bunoe. Peue tra teuma jak peuduek dakwah lam gampông, ka lheueh tadakwah-dakwah ka tieb-tieb thon. Bahkan lam gampông, mandum gampông paleng kureueng nyang sithon na dakwah sigoe. Peue tra teuma nyang ka na ubah that bak masyarakat. Maken le dakwah, maken payah tamudeb dalam dunia nyoe. Maken le dakwah, maken le masalah lahé dalam masyarakat. Akhirnya bahasa lagée-lagée nyoe teungku berbahaya. Keusoe berbahaya? Ureuëng nyang berbicara berbahaya, nyang mendengar juga bahaya, nyang paling berbahaya kepada manusia setelah generasi nyang peuteubiet narit lagée nyan. Seolah-olah agama nyoe ka menjadi satu kesalahan besar. Seolah-olah dakwah nyoe ka jeuet kepada malapetaka dalam kehidupan. Seolah-olah dia sedang berujar kebencian terhadap aturan dasar na agama. ADRT Islam ku, mandum organisasi, mandum punanih perkumpulan na ADRT. ADRT nyang na dalam Islam adalah amar ma'ruf nahi mungkar. Anggaran dasar nyang na dalam Islam, amar ma'ruf nahi mungkar. Ada Islam dalam kehidupan geutanyoe karena na amar ma'ruf. Amar ma'ruf nahi mungkar itulah pondasi dasar kepada sidroe-droe ureuëng na agama. Dari pat lahé amar ma'ruf nahi mungkar nyan? Dari iman, dari kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Mengingat dua kalimat itu adalah syahadah. Mengingat dua kalimat itu adalah pengakuan yang sah dari seorang hamba kepada Tuhannya, dari seorang umat kepada nabinya. Akhirnya, mempertimbangkan di ateueh berita nyang na dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas, basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Allah telah mengangkat, mengutus, memerintahkan melalui Jibril untuk menyampaikan berita kebenaran. Karena dalam dunia nyoe na dua perkara besar. Nyang teuh dua perkara besar, amar ma'ruf nahi mungkar, ataupun perintah nyang mangat tapeugah na buet nyang geuyue, na buet nyang geutham. Sebahagian diperintahkan, sebahagian terlarang. Kenapa dalam dunia ini Allah Ta'ala membuat aturan yang sebahagian perbuatan diperintahkan untuk kita lakukan, yang sebahagian daripada perbuatan Allah Ta'ala melarang kita untuk melakukan? Peue tra daripada ata nyan ilée? Peue hikmah? Peue tujuan? Pakon na aturan nyan? Nyan geujaweueb lé gurée-gurée geutanyoe dalam kitab. Teumasok nyang jaweueb haba nyan adalah Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab nyang mulia geuh nyan, kitab peue nan, Syarah Hikam. Peue neupeugah? Kalau kamu bertanya, kenapa ada perintah Allah? Maka jawabannya adalah, kerjakan itu supaya kamu sampai kepada syurga. Peue arti na peurintah? Ngat trok keu lam syeuruga, bék le that peue kapeugah. Pakon Allah Taala geutham bak seubahagian masalah? Karena Allah Taala sayang keu kah bék rhot dalam neuraka. Nyang ata nyoe Teungku geukheun deungon syariat. Nabi Muhammad nyang tukang peutrok. Kiban cara neupeutrok lé Nabi? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Bagaimana Rasulullah menyampaikan akhlak kepada manusia? Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku ini diutuskan untuk menjadi seorang tutor. Aku ini diutuskan oleh Allah menjadi seorang guru yang akan mengajari kepada aturan-aturan Allah kepada kalian semuanya. Di ateueh soe berlaku umat syariat Nabi Muhammad? Di ateueh segenap umat manusia nyang na dalam dunia. Maka terbantahkan tuduhan awak Yahudi, terbantahkan tuduhan awak musyrik Mekah nyang awaknyan jipeugah, "Muhammad, bék kajak dakwah keu awak lôn, kadakwah keu awak droe keuh mantong. Bék kajak dakwah kepada bangsa Yahudi, kadakwah mantong keu bangsa Arab." Karena dari jameun keu jameun, nabi nyang geukirém lé Allah, rasul nyang geukirém lé Allah, maséng-maséng na syedara droe, maséng-maséng na suku droe. Bék kajak peugah droe keu kah nabi bagi sekalian alam. Akhirnya Allah Taala neupeutreun ayat nyang tabaca tanyoe, "Wahai Yahudi, diamlah. Wahai para kafir-kafir, bertaubatlah. Sesungguhnya berita yang sebenarnya, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Aku utuskan kamu Muhammad kepada segenap manusia, makhluk yang na dalam dunia. Sampaikan basyira wa nadhira." Basyira wa nadhira. Basyira wa nadhira itu adalah dalam istilah lain, amar ma'ruf nahi mungkar. Maka kepada gurée-gurée nyang banmandum, nyoe malam nyoe geutanyoe juga tateupeue, nyoe geutanyoe staf-staf pengajar nyang ka neupeuizin lé Allah untuk tasampaikan agama ala kadar, ubé-bé muphom tanyoe ataupun ubé-bé jeuet tapeugah kepada masyarakat. Pakon tajak peugah ata nyan? Karena kita diperintahkan untuk mengikuti jejak Nabi Muhammad. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sesungguhnya pada Muhammad itu ada teladan yang baik. Peue teuma nyang peureulée tateladankan bak Nabi Muhammad? Mandum nyang na bak Nabi göt. Man teladan nyang na bak Nabi peue teuma? Inti daripada keteladanan Rasulillah nyang peureulée taikot lé geutanyoe, nyang peureulée tacok teladan lé geutanyoe bak Nabi Muhammad. Apa tugas Rasulullah? Maka ingat, bandum keunong, bandum sabat, ateueh nama umat Muhammad, inong dan agam, tuha dan muda, kita diperintahkan untuk mengikuti jejak Rasulullah yang sebenar-benarnya. Peue teuma nyang peureulée taikot? Amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf nahi mungkar. Lôn ulang lom, amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau kita umat Nabi Muhammad, ingat bak ayat Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Nabi Muhammad tidak pernah mengeluh. Rasulullah selalu saja tersenyum dan bersabar untuk menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah tanpa pernah ada merasa beban. Hana pernah Rasulullah merasa kecewa. Nyoe keuh nyoe tugaih geutanyoe. Maka di ateueh treun ayat nyoe, dudoe iteubiet hadih saboh. Peue iteubiet hadih daripada Rasulillah? Huköm seumeubeuet na kheueh geucok keusimpulan lé para ulama, wajéb. Huköm menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar adalah wajéb. Toh dali jih? "Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu," rawahu Ahmad. Neuraka wailun geupeugét lé Allah nyang phon tamong keu ureuëng malém nyang han tem seumeubeuet. Nyan ku takeng ku. Nyan Pak Camat awai-awai droe ku. Nyan peugah keunan ju, ilôn kon teungku bela-bela klub. Hana bela-bela klub ku, nyoe meuklub hana empat lom. Neuraka wailun nyang phon tamong ureuëng malém nyang na iéleumé nyang han tem seumeubeuet. Nyan bék na nyang teulông roh droe-droe neuh. Pakon roh droe-droe neuh? Idroen nyang ka malem neupeu, doa seumayang, peurunoe keu aneuk. Soe nyang som agama Allah walaupun beuôk nyang tateupeue wajéb peutrok lagée Nabi peugah, "Balaghul anni walau ayah," bék tamita alasan. Putra nyang ka tateupeue lé geutanyoe, sôk luweue puntông huköm jih hareuem. Nyan até meurumpok ngon awak sôk luweue puntông tham. Oh, han kujeuet tham ilong idroe barô kupiôh. Meuseue. Han kujeuet peugah ilong droe keu ureuëng salah. Makanya dalam Al-Quran ka lheueh geupeugah, Luqmanul Hakim geupeurunoe aneuk geuh, putra geupeurunoe aneuk. Sehingga berita cara peurunoe aneuk bak Luqmanul Hakim na lam Quran. "Ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Meunyoe peureulée geutanyoe beubeuhe bak peugah nyang beutôi, peubeutôi droe ilée. Kiban cara tapeubeutôi? Aqimis shalah. Kheun Luqmanul Hakim bak aneuk, "Hai aneuk meutuwah, bék katinggai-tinggai seumayang." Lheueh ka seumayang droe kayue gob. Hai aneuk meutuwah, bék katinggai seumayang. Kerjakan salat, ajak orang lain. Jangan tinggalkan salat, larang juga orang lain jangan meninggalkan salat. Aneuk Luqmanul Hakim geuteumayang, "Wahai ayah, kenapa aku mesti salat?" "Nyak, seumbahyang nyan keu droe keuh. Amar ma'ruf nahi mungkar keu gob. Nyang keujeuet salah, meunyoe tanyoe tapeugah, 'Qu anfusakum wa ahlikum nara,' jaga droe keuluwarga droe bak apui nuraka. Masalah keuluwarga gob ineuk éh ban saboh rumoh lam nuraka, hana urusan ngon geutanyoe. Nyan roh geutanyoe nunggu awai tanyoe trok u dalam." Pakon amar ma'ruf kon meunan, tamong lam syeuruga kon sidroe-droe. Hanjeuet tamong syeuruga maséng-maséng. Tamong syeuruga nyan payah beuramé-ramé. Kiban cara tamong? Ikuti nyang neupeugah lé Nabi, amar ma'ruf nahi mungkar nyoe sampaikan. Maka óh watée geutanyoe ka tateupeue ala kadar bacut sapeue, sampaikan itu, seumoga Allah Taala geupeuamphon desya geutanyoe nyang ka tateupeue mantong. Man lheueh tapeugah keu gob iteunak ma teuh, ilakée koh takue iteuk rumoh-rumoh teuh. "Wasbir 'ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur." Bék kajak peureumeun geupeugah. Ka iteuk tapeugah laén. Hana péng tayue peugah bak BMU. Oh, nyoe ka trok BMU, ci hu jaleng. Ah, nyang ka nyoe jai péng malam nyoe. That jai ureuëng. Peue jeuet mak tahu jaleng lé. Nyan hanjeuet ku awau. Dan malam nyoe göt kupeugah haba meunurot seudeukah. Nyoe le seudeukah nyan haba göt, adat teungeut ku kubeuteun-beuteun. Tapi meunyoe kungieng meureumpok seudeukah hana meu'oh saoh, nyan hana payah neuyue treun, kupeudeb mantong ku awau ju. He, ka meunan-meunan lé nyoe hai lé tapike panyang-panyang that. Sabab kon keu lôn pih jak mita seudeukah nyan. Hana peureunah lom lôn jak hue jaleng, walaupun na aneuk yatim sajan lôn hana lôn hue jaleng lom. Gohlom. Lôn mohon-mohon bak Allah Taala bék meubeban gob. Nyan buet lôn. Keu masalah soe nyang tem meugabong ngon lôn, silahkan, nyan pribadi. Teutapi meunyoe buet untuk pakat peugöt rumoh, pakat bantu ureuëng gasien, pakat bantu aneuk yatim nyang gohlom na teumpat tinggal, nyan beurangkaban teungku lôn tem. Timbul pertanyaan, peue treuk lé inti tujuan nyang na dalam BMU nyan peue peugöt-peugöt rumoh? Kon. Nyoe malam nyoe ka lôn jaweueb, kareuna nyoe lawét nyoe dalam padum uroe nyoe meureumpok jawaban nyang memang jawaban nyan neukirém deungon suasana lé Allah Taala. Hai mak meutuwah, hai abang meutuwah, watée ureuëng gasien hana soe peureumeun, hana soe sayang, berarti geutanyoe nyang hana sayang keu gob nyan pengkhianat dalam Islam. Watée geutanyoe ka takhianati Islam, akhirnya syedara-syedara geutanyoe nyang tersakiti dalam kehidupan, ureuëng nyan nyang udeb morat-marit, aneuk yatim nyang hana ayah, nyang ayah jih ka geuwoe bak Allah, tinggai aneuk yatim nyan ngon mai. Padahai Allah Taala ka lheueh geupeuingat bak Nabi Muhammad baroe jih, nyang peuringatan nyan beurlaku keupada geutanyoe, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Wahai Muhammad, kenalkah kamu siapa yang mengkhianati Islam? Ajari mereka, wahai Muhammad, jangan sampai Islam nyoe anco. Di gata hék teutap muprang, dum sahabat ka abéh syahid. Hamba-hamba lôn uroe nyoe ka payah woe bak lôn, kareuna ka trok janji. Banyak nyang telah korban. Cukup le ka abéh hareuta bak ipeutimang agama lôn. Walaupun ata nyan lôn gantoe laén, neupeugah lé Allah. Teutapi ingat Muhammad, peujuangan nyoe akan sia-sia. Perjuangan gata beserta sahabat akan sia-sia kalau seandainya masih terbiarkan para pengkhianat yang ada dalam Islam. Teukeujot geuh Rasulullah. Akhirnya Nabi neutanyong, "Ya Allah, wahai Jibril, neupeuturi bak lôn soe ilée pengkhianat dalam Islam." Dudoe neupeutreun ayat lé Allah Taala sambungan daripada ayat nyan. "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un." Muhammad, nyang tukang peuhanco Islam rot dalam, kafé diprang Islam rot luwa, na ngon gata direuleuh Islam rot dalam. Han tumboh musoh itamong u dalam, meunyoe hana awak i dalam nyang tukang peuhanco Islam. Nyang teuh awaknyan, ya Allah, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang tiek-tiek boh aneuëk yatim, mereka yang menyia-nyiakan para yatim dengan tanpa kasih sayang, maka mereka itulah yang mengkhianati Islam. Pakon hana tasayang keu aneuëk yatim geukira tanyoe pengkhianat? Mereka nanti setelah besar berbuat jahat. Maka karena treun ayat nyoe kheueh sebahagian daripada alasan daripada mufassirin-mufassirin yang timbul daripada pertanyaan-pertanyaan, pakon Rasulullah tidak pernah tercatat dalam sejarah Nabi geutanyoe Nabi Muhammad na neupeugöt rumoh pribadi, hana geureumpok peugöt rumoh ngku. Nabi hana geureumpok peugöt rumoh droeneuh, gadoh geutempe-tempe rumoh aneuëk yatim, gadoh neupeuleueh-peuleueh rumoh aneuëk yatim. Ubena harta ghanimah nyang na bak jaroe Rasulullah, nyang seupeurlimong nyang langsong geujok dari ateueh atoran Allah. Tieb muprang sabe na ghanimah, ghanimah nyan seupeurlimong jok keu Nabi Muhammad. Ho geumé ghanimah nyan di Rasulullah? Nabi ureuëng kaya, tetapi Nabi paling geumaséh dan paling peumurah di antara semua makhluk yang ada dalam dunia nyoe. Nabi geubileueng ureuëng syahid, geutandai nyang teuh nyang na aneuëk yatim, nyang teuh na ma nyang gasien. Meunyoe aneuëk muda nyang meusyahid, berarti na keuluwarga nyang tinggai rumoh. Nyan geucok harta nyang jatah Nabi geujak intat keu ureuëng gasien jih nyang ka jak muprang. Jih ka meuninggai, ma ngon yah i rumoh hana soe bi bu, geujak jok makanan lé Rasulullah, geujak jok péng. Dari harta ghanimah droeneuh. Óh lheueh nyan na aneuëk yatim nyang ka syahid yah. Meunyoe aneuëk yatim nyoe hana geupeutimang lé Rasulullah, maka jih até rayeuk singoh dikhianat. Peue teuma ikhianat? Ikhianat Islam. Kana lagée keujadian padum uroe nyang ka u likot. Nyoe kan tajak peugah hana tason ngku. Dan bék na lé ureuëng seumalée-seumalée gob. Nyoe uroe nyoe ka keujadian bak gob, nyoe singoh keujadian bak geutanyoe, karma nyan beurlaku. Bék neujak peuhina ureuëng laén óh watée ka lheueh peubuet salah. Bencilah kepada kejahatan, jangan benci kepada yang berbuat salah. Meunan aturan. Kesalahan itu diperintahkan untuk dijauhkan, sedangkan orang yang telah berbuat salah, dekati mereka. Ajak ureuëng nyan bak buet göt lom. Meunyoe ureuëng ka salah tabeudôh takucilkan, nanti dia akan tambah jahat. Lagée nyang na dalam gampông, na ureuëng gasien igat nyan hana geujak-jak bak ureuëng meukawen gob. Na ureuëng gasien hana geujak bak acara udeb khanduri, khanduri udeb khanduri maté gob. Karena hana deuh-deuh dalam masyarakat, akhirnya tanyoe masyarakat tavonis, gét nyan ureuëng boh kawat, gét nyan ureuëng hana peutimang gampông, gét nyan ureuëng hana peutimang keumauan ureuëng ramé-ramé, gét nyan menyendiri, geuteuraseng droe geuh. Akhirnya banyak vonis kepada ureuëng gasien nyan. Udeb igat nyan ngon peurumoh geuh. Meunyoe na breueh na geupajoh bu, aneuëk geudeuk-deuk trok. Gét nyan hana lé geuteubiet lam kawan karena ka minder. Geubeudôh keuneuk jak bak rumoh ureuëng meukawen. Biasa dalam gampông na arisan gampông bak ureuëng meukawen. Peue keu 10 ribée, 20 ribée, 50 ribée meunurot aturan gampông. Igat nyan teungku meu-5 ribée péng hana sajan geuh. Geubeudôh geujak pajoh bu tok. Nyan soe nyang ngieng ateueh gét nyan padahai na ureuëng piôh seolah-olah nyan kon yue piôh. Gét nyan meurasa malée, akhirnya gét nyan hana geujak. Nyoe saboh peusoalan. Lôn ka lheueh lôn peuriksa ngku.